Moien a wëllkomm mat mir Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Kanal. A wéi der et wësst spille mer jo fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 19. Sou, lescht Kéier si mer jo just hei beim Pokémon Center stoe bliwwen. Mer haten jo de Stärebos hei besiegt. Dat heescht, u sech si mer dann ënnerwee fir hei an den nächsten Norde, géif ech da mol soen. Komm, mir liese mol eng Kéier. Eng Streamerin, ok. Leute angesagte Streamerin. Ok, maja, dann wat, da géif ech soen, markéiere mer eis dat Ganzt an da gi mer och dohinner. Soss iergendeppes Spezielles hei ronderëm? Mer hunn hei puer Terra Raids, déi een eventuell kéint maachen. An wa mer e bësse méi no ginn, jo Tauros hate mer schonn an der leschter Episode gesinn. Ok, naja. Eng Trainerin. Ah, dat ass elo e bëssen séiert Spill. En hëlt jo guer net méi op mat applaudéieren. Ass gutt elo. Ech mengen esou eppes hat mer nach net gesinn. Dir gesitt jo dat Pokémon hei op. Ok, dat war elo e bëssen grad onerwaart. Dommen Tauros. Sou fänke mer en och direkt. Voilà, komme mer erëm hei zum Fukano. U sech huet de Pokémon schonn eng Terrakristalliséierung. Ech weisen iech et mol eng Kéier. Ok, hei ass dann eben d'Erklärung dozou. Ah, keng Wirkung. Stëmmt. Voilà. An eréischt ab elo kënne mer en dann eben fänken. Ja, mir huelen an eist Team de Mekel. Na voilà, dann elo weisen mir iech et. Gesitt der, säin Terratyp ass dann Bueden. Wéi gesot, dat ass dann eben eng aner Manéier fir hei och nach esou Pokémon ze fänken. Ass scho richteg cool gemaach dat ganzt. Fermanca, Fermanza, Fermanza oder Fermanca? Hm. Ok, dann spuere mer eis dat fir herno op. Naja, da si mer elo hei an der Stad. Wat kënne mer dann u sech alles hei kucken? Mir hu verschidde Buttiker fir Kleeder. Hei ass d'Arena. D'Musek u sech hei am Duerf ass och net schlecht. Lauter Reklammen. Ok, an hei wäert dann d'Arenaplaz sinn, also de Kampf. Mä da géif ech soen, komm mir ginn direkt an d'Arena. Gratis Item. Do nach een. An hei nach een. An da gi mer mol eng Kéier ran. Jo, aber hallo. Okay. Dat gëtt elo da witzeg. Mir sinn dann also als Gaascht bei hirer Show dobäi. Ok, dat ass schonn direkt. Naja, da komm mir gi mol eraus an da kucke mer, wat mer musse maachen. Antwort. De Schouldirekter. Okay. Da sinn ech mol gespannt. Dat mengen ech war e bëssen ze einfach fir eis, well en ass direkt hei. Ok, a mir hunn och nach e Kampf. Ok, nächste Stage. Dat ass an eisem Pokémon Center. Ok. Ma et sollt jo grad. Hei ass en en plus. Dat huet sech grad selwer verroden. An den zweete Kampf. Okay. Voilà, an domadder hate mer dann och den zweete Kampf gewonnen. Okay, wou kéint den hei dru sinn? Ah, okay, hei ass en. Ah cool, domat hate mer et gepackt. Dat heescht also keen drëtte Kampf méi. Voilà, an domadder hate mer dann d'Arena-Prüfung vun hir bestan. Déi war richteg cool. Finde den Slenderman. Maja, da kënne mer jo elo direkt lassgoen fir hatt Kampf. Wéi nächst Kéier? Play. Ok, maja, dir hutt d'Regie héieren. Dat heescht, da späichere mer hei da mol of. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir net vergiessen an da bis nächst Kéier. Ade!